Nyob zoo cov niam cov txiv cov kwv tij neej tsa Hmoob nyob thoob plaws lub qab ntuj no na. Lub no kuv yuav coj peb mus noj ib pluag mov ua lub tsev tshiab no, tab sis kuv mus txog ntawm no ces kuv yuav thaij rau peb saib lawv lub zos Hav Haws nyob rau lub xeem Tooj Peeb lub xeev Haj Zas na. Tam sim no kuv tab tom yuav mus ntawm txoj kev mus rau ntawm lawv lub zos, lawv aub lub tsev no. Ces nej paub lub tsev tab tom saib nim no muaj tus me nyuam no mus tod ces yog lub tsev laus na. Ho lub tsev nyob rau sab laus uas nej tab tom saib no ces yog lub tsev tshiab. Ces tam sim no kuv tab tom tseem yuav mus hauv lawv lub tsev tab tom yuav mus noj mov na. Lawv yuav hloov los nyob lub tsev tshiab ces lawv ua ib pluag mov hu tau tej kwv tij neej tsa los yog peb tej Hmoob nyob koom zej koom zos, peb yuav los mus saib na. Ces peb los mus noj mov mus sib pab, yuav hloov tsev tshiab hais tias lwm hnub ces yus mus yus ho paub tias o tus no tab tom los hloov nyob rau lub tsev no lauj. Ces peb thiaj tsis mus rau lub tsev qub na. Ces tam sim no kuv nej saib na, ntawm no yog lub zos Hav Haws na, tej pob zeb pob tsuas nyob saum no xwb. No txoj kev no yog txoj kev kuv tab tom nyuam qhuav tuaj na, nej saib. Tej no yog pob zeb xwb tsis tau leem li os. Lawv lub tsev tej vaj loog tej no na, muaj tus dev, tus me nyuam aub liab ntawd thiab. Lawv tej vaj loog no mas kuj zoo kawg li thiab na. Peb Hmoob Nyab Laj nyob rau sab Nyab Laj zoo li no ces twb yog zoo kawg nkaus li lawm. Sawv daws pab nias lub subscribe thiab pab like pab share cov video cho sawv daws pab saib xyuas thiab na. Cov no na, ntawm lub vaj loog na, peb tab tom mus saib. Lub tsev no yog ib lub tsev qub tsev puag thaum ub cov laus tab tom sib noj sib tua luag twb muab ua los lawm, yog ib lub tsev tuav siab tuav av na. Ho ntawm no ces yog lub tsev no yog tsev pob zeb tswv ua twj zuab zeb ua tej vaj loog mas lawv txhim pob zeb thaiv tag kom tej niag qaib los tej me os tej me tsiaj txhu thiaj tsis tawm tawm mus sab ntsauv yus cog qoob cog loo los thiaj li tsis mag noj na. Ces lawv muab thaiv no na zoo kawg nkaus li thiab na. Kuv saib no, tam sim peb yuav mus ntawm txoj kev no mus tod peb mam li ncig saib dua na. Tom no los kuj muaj ob peb lub tsev nyob tom no kuj zoo kawg nkaus li thiab. Ces caw peb sawv daws koom mus saib na. Peb rov qab los txog pem ntej no zog ces peb yuav tig rov mus saib lub tsev peb nyuam qhuav tuaj na. Ces caw nej saib na, tej no yog tej niag chaw nyob pem roob ces nyob roob zej roob tsuas nyob ntawm tej pob zeb no na. No na, no yog ob lub tsev kwv tij Hmoob nyob kiag koom ib lub zos Hav Haws na. Ces peb tuaj noj mov ntawm no ces hnub no ces yog ib hnub zoo kawg nkaus li. Peb mus pem ntej no seb puas muaj lwm qhov lawm ntxiv na. Xyov li paub ces muaj ntau qhov zoo heev na. Ces nej thiaj nrog kuv mus saib tej txoj kev ne, txoj kev yog mus rau tom lub zos tom no muaj tsib rau lub tsev thiab. Ces no yog tag nrho lub zos ntawm no, qhov chaw dav thiab tej chaw nyob. Nram no ces muaj ib lub tsev nyob puag nram no na, kuv yuav rub los nej saib na. Lub tsev nyob puag nram no thiab, lub tsev nram no los kuj yog lub tsev nyob tau qhov chaw zoo nyob kawg nkaus li na. Hais li xwb os, peb Hmoob ces nyob li no los yeej zoo kawg li lawm vim rau qhov tias tsawg tsawg qhov thiaj nrhiav tau ib qhov zoo nyob na. Peb los sib ntsib no xwb na, ntawm no lub tsev kuv qhia no rau nej sawv daws paub xwb. Peb mam li sib ntsib dua lwm zaus yom, mas nyob zoo nej sawv daws kwv tij Hmoob nyob thoob plaws lub qab ntuj no, nyob zoo nej os, bye bye.